Please give me the video. AMC का आया, ठीक है, सब कुछ ठीक है, लेकिन ये आउटसाइडर लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे? आके धमका रहा है, किसी को बोल रहे हैं, "मारो, पकड़ो।" है कौन ये? अगर एएमसी है तो ऐसा कर सकता है? कोई नियम है? Targeted to the Bukung Baras. Why? AMC, please, video tikha. News media o tongo, bahai sai. You also be very aware of this. Omo mas ma tongnai hai je ang bo siya. Bo sabo, biyani gunda bo. Sab Santar Bhaban ase. Voted us to speak for the rights of the people. तो पुलिस तो चुप था, कुछ किया भी नहीं। नहीं, वो कौन होता है? उसका बाप का जगह है क्या ये? वो कौन होता है? अगर उसका बाप का जगह होता है तो वो कर सकता है, लेकिन वो थोड़ी ना उसका बाप की जगह है। अगरतला क्या उसका बाप का जगह है क्या? नंदनगर सारा उसका बाप का जगह है? कौन है वो? ठीक है, हम लोग बात पूरा का पूरा जगह मैं देगा। Phari, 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 ta kiri, phari. Borok tamni bagwi hai saimiya. Hothat twi phai se phungo cycle apha do, tirpa simi rosa de, kento ba aswk man ta kon di hini sao borok. Tirpa simi rosa di hini sao. Ya tirpa di do rosa liya bong kok khna liya, tangwi bong mutu ding tlang ba. Tirpa do tan di dadi, abo to chumani bwle aswk mani to bong kok khna liya. Tamung khaba chwng chaya kosi bwle na. Tamni bagwi borok mutu ding tlang, mairum tlang, da tlang. Borok chana bagwi de. Je mamani si tlang. Je mamani tlang, boroni, boroni. Chwng Mandai ni. Mandai ni, nung khai? Ang khe Telamura ni. Nung khai? Twisindra. Twisindra ni. Borok joto no, eko borok no kharma phiya jai, eko morok no, eko morok kharma. Tawana di do, tawana di, kebo khorang, kebo khorang tisai mano. Sir. Chwng Bubagrani dol, Bubagra bai chongjak borok rok, chwng khorang tisanai 100%. And je borok no tini je hunani chesta khainai, je nono sikri sokor khainai, hunani bising chwng FIR lodge khai. Don't worry. Masa bura khe tongnai. Video tongo, video clip tongo. Chwng abono chwng sati rok, video tini chwng bolo tini. Sati rok hai khe rwng hai khe, roi paila hai khe, roi paila hai khe tei maliya. Gari ni, gari ni, mairum gari mase. Pura puti puti kha, wansa. Wansa, bunani. Nono bunani. Bunani, FIR, FIR khadin sa. Acha. Ega bobo choli mani mairum, ta mairum. Ta phaidi, ta phaidi hwnmani si do, mairum da, mairum da bai wngbo. Tam mairum. Ta mani mairum. Uria, uria mairum. Kukni mairum. Wngya khetoni mairum. Bujana cherai ni nok bara tong le, abo, aboni banta tongmani si. Talangkha. Ei bosta gre bising hapkha kaisa. Kainai kaisa wngkha bangkha. Please share my Talango do, kaham da, wngkha talango. Nariyal dab rok. Bisi bosok, bisi bwswk norok oro mwkhang phalka. Bisi bwswk koi bosor jora tei? 6-7 bosor. 15 bosor, 15 bosor, 15 bosor norokno mane om hai mane tin da puila. Tini puila, duibar wngkha. Abo hai khlai ya do. Age duibar age paisa khlai kha do, abo hai khlai ya. Tini le jotono tini manwi talang kaham kaham sini. Tamo ma tong, tamo ma tong je omai khaimani. Mane norokno, norokno Rangkhol hinjak khai, Debbarma hinjak khai, Kaipeng hinjak khai, na Tiprasa hinjak khai. Tiprasa ni khai. Ao, tini borok no khalai, khalai, khalai. Tribal, tribal ni bagwi. Chini mwkhang bongno solya. Aboni jeng khaijana ble. Ang sakha do. Sir, abo hai ta khlai di do. Ang bo kisa kisa manwi bangmani bagwi. Kisa kisa danai malo. Abo hai ta khlai di. Rak khlai di sakha o. Manwi ya. Ba chini tirpal kaham kaham se talang. Alu, kopi, jotono, piyaj botol. Phaimani tini o jaga hothat sa hor. Belai no dukhojonok, norok jotono sibo. Thaising sarigo, ang bo actually anare kebo ani inform khainani kwrwi. Facebook naite naite kaisa Aguli TV Facebook page o kaisa video nukha je Nondonogor o chini para amchaini kwbangma nini Telamura, Tentwi, Ompi, Twidu ni phainai kwbangma norok sibo o jaga o. Borok oro parani onek vegetable sal brum brum thangnai 15 years romwi borok oro mugwi salai tongo. Phiya ba tini suddenly AMC ni borok phaikha kaham kok. Oro moila wng tongkha poriskar khainai kaham kok. Well and good. Tobe khe AMC ni da, AMC ni da, oroni mafia gundagiri sak sakno so-called mafia hwnai. Chini borok rokno manwi pokhokka bai torture khaikha, borokno chirik mokorok khai domki homki kha, bo sabo jaga o. Agartala ki Nandanagar ki o je khaikhe bini buphani jaga da. Ang tini aboni bagwi nukhang, as soon as nukhang no, I just rush here hai se. Ang kaisa samungo thang tongo, Kolen Chomni phaisingo. Video nukma logino yang rush khai Nandanagar o chini borok rok jemai atyachar khai tongmani ang borok thangwi khoroksa malainani. Aboni sai swkangno chini TISF ni, chini central ni president chini Mister Sajra bai phai malai phaikha, bobo inspection khai tongma jorao no boi malai phaikha. And si naidi, chwng as a Tiprasa, tini oro phalnai borok kebo ani na, ani pi, bai, moi, amtwi kebo kwrwi. But they are my Tiprasa. Yes. Borok oro Molsom community, yang Rangkhol community, Debbarma community, Jamatia, kwbangma mohai khe tongo. Bohok thaisani bai borok tini oro mwkhwtwng thai khe tong phalna bagwi. Tamni bai tini aswk atyachar. Bar bar bohor nukha hai se Agartala sohoro chini borok Abinagar phano thwng, Lake Chomni phano hwntwng, Nandanagar phano hwntwng, mwkhwtwng lathi rijak rok nukha hai se. But tabuk chwng abo tei silent tongnani, chwng tei siring tongnani hai se. Public chwng bo kaisa asa borsa nugwi je all leader chini bai kok sanai. Yes. All leader chini bai, all leader no chwng kaisa bo, esa bono chwng leader hwnkha khe chwng bini bai kaisa hope nugwi chwng. Abono khnawi hor ko hor hwnwi ang tini phaikha. Thank you very much chini da Biraj bo haino bo chini oro tongjago. Bo bo phaino logi logi no phaikha. Why? Because he is a Tiprasa. Darani bo kebaro gusti kwrwi, but Tiprasa ni thwile tongo hai se. Ang bo Tiprasa puila, ulang Suraj Debbarma, ulang MDC hai se na khai. Tiprasa borok bono sabo odhikar rwkha je bo chini bukhuk rwrokno bo amtwi khe bo jaga chapa khai domki homki rwi bo amtwi khainani. Aboni bagwi tini ang strictly NCC PS ni SDPO plus OC bai kok sakha khwnani bisingni FIR lodge khai tongo. And we need this action, prompt action, as soon as possible within a couple of days. Not an hour. Within a couple of days, salni bisingo i borokno chwng arrest wngna nangnai. Hai khe kwbangma wanjwi bosongni borok bo Tiprasa elaka o mwkhwtwng phalo hai se. Abo chwng nugo. Chwng abono repeat khainani muchungya. Yes. Aboni bagwi ang koinani muchungo, ang message nani muchungo, ani Tiprasa rokno jephuru Tiprasa rok atyachar khaijak hwnkhe bwkha khulogwi bwskango himdi. Phaidi, kok sadi, kiri kiriwi ta thwidi. Jindagi bo, life bo, nwng kiri khang hwnkhe nwng kirimang thangnai hai se. Waisa waisa bwkha kotor wngwi sahos khaiwi choba khaino ma swrwngnai se. Chwng kaham khaibo, hamya khaibo chwng haino thwitai. Kiriwi le ta thwidi. O ha nini ani ha, aboni bagwi chwng hwnjago o hani bwsa Tiprasa. Suja kok, ang abono message nani muchungo. O hani bwsa Tiprasa wngwi chwng kirinani jora ya, chwng choba khainani jora hai se. Amo se ang message nani muchungo. Je khoroksa tumungno nwng ang Tiprasa thik tong hwnkhe, thansa tong hwnkhe, Tiprasani kebo bwkhanai twngsa phano kebo sotonwi manya hai se. Abo muitu narwkdi. O thwi, o poito, o bisas, o khakuar, o khakrak wngdi hai se. Aswk koinani muchungo, norokno bo belai no hambai, chini media songno, chini Robin, chini Komol, norok bahaino khnamani Tiprasa thwi tongo, norok bo khaprum phai hai se ro. Norokno belai no paiphle hambai ma rwo. Norokno bo ang koinai Tiprasa rok suk duk nang nang khe norokni channel ni maidhyome omono awareness rwdi hai se as much as possible. Hoito chwng Tiprasa thansa tongnani nang suka, nang suka. And o jora laiya kho, laiya sani chwng omono chobwi narwk nangnai. Chobwi manya khe lai thangphuru chwng naharlai mwnwilai no ma tongnai hai se. Aboni bagwi ang koinani muchungo jani joto rangchakni Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno kha kwrak wngdi, kha kuar wngdi, choba khainai wngwi achaidi hai se.